Ismail bising dong pada subhai pi ya kan tuition class nang magan YouTube mentang ini batai ya kan ni kepada sepangi male reproductive unit lane male kepada fight mah ila de batai kelas beladap sepangi ni ki ya flower mo how flower ni I bodon kini ki calyx ki dot ki corolla ki don kita ki male part of the flower kapang khode ki androecium ki don kini ki female part of the flower lane female part of the plant ya kita ngi khode ki gynoecium ma te kidon kini ki badai ki senrang ma ki badai ki senrang ki khot ki androecium ki kan thai bade ni khot ki gynoecium te hangne ni I ma une usung teu ni don kini calyx ni don kini corolla ni don kini ki ma yr lies saus andro kini ki de ki ba penlong ya androecium nang ta ki don ya une ni don ya une gynoecium ma to ni temtang ni pet bitang sepang androecium ubadai male reproductive ma lane male kemudian fight of the plants te ni I kini ibalong kumto ma untuk kumong oi pi I hadu teli ma ine chicken hon ya kine ngi khot ba kideki androecium ma Rai we na kine ngi khot ya ki stamen ma stamen te menta ngi I hangne ba ya chicken hon kini ki stamen ya kini ki chicken hon ki stamen I khot ki androecium Rai stamen bade usulong tang usi benta lane we na pedang jong ki babon ma we na pedang jong kita uba penlong ya androecium kemudian long way na ki penlong ya androecium na kata nomor hangni I way alasan reu teliki stamen ki penlong ya androecium temen tangi so tho pade ba stamen udah uta unit ma unit lani bare penlong ya kini ki androecium ma unit ki penlong ya ki androecium na kata I hangne stamen is a male reproductive unit ma stamen is a male reproductive unit ma te hangni I ba namar ba unu stamen udah sibenta ba puno gi androecium na kata udah unit ma unit jongki male reproductive organ ma male reproductive organ in plants te stamen hangne udah male reproductive unit te larang hidro pen ha pada ini stamen ma ya ini ngira drop pay kumang I hangne ma nah pay jere kena circle hangne pay na benune kan jero satu ma ngira drop pen ha hangne une udah stamen te stamen ma kumang I hangne udon une ba khamlong pelon hangne khnian ma une ba khamlong teli ba une ba jerong te dontang ki pi atah ki arman ta ya une stamen Sa une bojrong ni ong ki filament baru une bakhamlong sengat khniat khamlong pelon ni ong mau de anthar te kumang I hangne pe stamen is consists of the long slender stalk called filament ma bojrong bakhamrai kho ang do ma new stalk kune ba connect nang na kanika nang ne sa une anthar ya kini ni ong baki ki filament ma kini ki bajrong ki filament pare une bakham pelon ne ma bilobe terminal structure is called as the anther te une bakham pelon ne khot udah anther balai ki ong bilobe pade ma ka soh kar kom sondor ke jongi kar kom dro ke jongi subum ta ka kti lerang ong ngapen I gum to pi I da kumwai ma lerang pen I gum to bre da kumwai te ne ro Ngidro rakom ne pada kapai gum to teng larang ngidro hakne kador ma ni la bandro yo antara kene kador ma hakas kador ma ke kalong pade da kumai ndrai udah ijo kasong kar kompet ma kakti da kum to ta kalong kumai da kum to pade kalong da kumai ma te hangne ni ong bailok nomor balai ki kita ki artli ma une udah lobes te na kita kadang yang bilobes ma bilobes santo nomor artli ki lobes santo te
kini kita structure jang une stamen. How stamen hi ngidon tang kini filament badi kini ki anthar. Te filament ya sementara ha kena reproduction dari usulong tangkum nongkersan ya une anthar ma nomor une anthar kan don filament lawan song te longkum ma nongkersan ya une anthar ma te naga kadau hangne ngi pule bet tangi kini structure of anthar te ngadap draw ya ngadap sim ne circle ne ngadro ne pet ya uni anthar te otno sikat kumto bat pet support ma kume une subum ta long kumto te ngal ot sikat kumto pet long kumto hinsa pet nang ne ma sa pet nak ne kabenta te ne ya pet kumne omdai kumne ya pet kumne pet ni so I ha kani kabenta te to ina batai anthar has 2 lobes or bilobes or sac separated by connective tissue. Te kini ki anthar ki don artli ki lobes mo kumangila I ki don artli ki lobes kane kaliang larang andro kumto kane kaliang te kane kare ka way ka lobes kumto ha no kini kita ki lobes jong kini ki anthar tingi don artli ki lobes ni bade kini ki lobes lapia da kane ka bantang ne ka bang khot ka connective tissue na kata anthar has 2 lobes, okay, and we can also call this lobe as the sac kilong ki berni bana yu ban tap ya kini ki pelon ni khot ki microspore ma microspore te kalau ko berni ba thabe kini ki ba pelon kichen I ha kisan te ki pui ma to ki ba stem ki ba ko pui te ki kini ge ma te kito bade ki don hapo jong kini ki hapo jong ki lobes la ni kini ki sac ba dia kini ki lobes la ki sac la separate la punya pia dak da kini ka connective tissue untuk te each lobe has 2 theca separated by septum. Ting kumang pi kane sane kare kalau we ka lobes kane sane ka lobes te satu tang we lobes sane tang we lobes te now ne we lobes kumang each lobe man la we lobe u pia sakit ki artli ki thika each lobe divided into 2 thika te kumang I tang na une we lobes mutang I tamaki pia sakit ki artli ki thika ba kine kini kita thika each lobe is divided into 2 thika mo kane kata ka thika ndo na badi kini thika la separate so ya kini thika la separate da kini ke bagi khot ka septum kane ka bantang ni kane ka septum ma kita ki bantang to kita ki septum ya kini ki thika la phya so da kane ka bagi khot ka septum ma septum ka bolong ka partition ka punya phya ya ka way ka kamera sya ka way kamera ma ya ka way kamera na ka way kamera te hanero kene ka punya phya ya kene ka way kamera bar kene ka way kamera ya ka tangi khot ki septum kene punya phya ma ki punya phya ki punya phya ya kene thika kene ka way thika bar kene ka way ka thika tem tangi so to anthar is a bilobe or it is a structure which consists 2 lobe and these lobe are separated by connective tissue and each lobe now has divided further divided into 2 theca and these theca are separated by septum yakini theca ro separate yakini ki septum anthar has 4 microsporangia or the pollen sacs. It is the structure where the pollen grain develop kumbangi I ha kini ki anthar ha unu anthar ba une ni I karon kanika way ma untuk ngandro kam pin kam itu susu kundo kene way are like so te ha way anthar ni don sao tuli kini ki ki microsporangia
Kiki microsporangia. The microsporangia are the structure, okay, or are like a sac where the pollen grain develop. Kalau kum kajaka song, kum kajing song lani ka dur, lani kum ka jaka hakaba ya hakaba kiniki pollen grain ki develop ma kito ki pollen grain kito bastam ngomong ngomong phi ma kito ki deki pollen grain ki don hapo jo ki microsporangia ting sa pule ha ki kelas Muhammaden ki kita ki pollen grain ma kumno ki develop te ni sa pule den rayam ta ni don kamar sutip sa anthar has 4 microsporangia man anthar ki don me ki south li ki microsporangia ma kabangila rupan orang baki kita ki pollen sac ki berni song lani ki jing song hakaba song ki pollen sac kapada ka structure hakaba ki pollen grain ki develop ma ki nang san ki nang roy ki pollen grain hapo jom ki ki microsporangia ma kata microsporangia kare plural reda ong microsporangium pada kita singular ma tingin sa pule ma hakawai pergi kelas sepang ki microsporangia te tanggane naga male reproductive unit sampai bakin ki dorma ladang ya batai ya ki structure berbor i don kam hi bandro ka dor bar lada dro ka dor ki don kam ban label kemudian long useless ma te ngin saya petang susu ya kini ke kelas ke jongi saya kini ki microspore hakawai pergi kelas department tak singi tanggane kublai subon